Phatpen a ikisem theina diuvin, houbung la 307 chu phatpen na jong, achaina jong, ani hi mai jin tin. Chuchu amasa hin holsan u koi u tin. Bible chang khat kan sim ding, ka sim doh jou phat teng le, iboncha idin uva, hiche vahchoi la, thangvahna houbung la chu isa diu, isa jou phat teng le, ibon uva ito u le, Kolgam Kipgen Phungpi President pu a kona, phat ho jouse lhandohna taona ineipi diu hinte. Chujou phat teng le, abana, tuni ikimuto nau sunga, Pakai mina Christian te ihi toh kilhonin, Pathen thu a chomcha khat ngailutna, Pathen thutheng kammal a kona thalahna chomkhat inei diu hintin, chujou phat teng le abana chalna ding ho chalkhom u tin. Tuni jingkah ikimuto nau hi, janhi suna ikimuto nau aban jom thil ahin, janhi chun Pu Singsei insung mite a konin, upate koma sating sena, chule insung kimutona program chu hoiselin in ichal thei uvin, ichal lha uvin, jona jong ichang uvin. Tuni hi Pu Kipgen insung mite pumpi thalhenga, naote ho Pu Singsei insung mite chunga lhalhona maicham inei khom nau program ahi jeh chun, nute ho, ahung lhate ho jouse tamtah jong ikou be uvin, janhia hung jao a, hung jao lou jong um nalai thei mai ding hijongle, ipi ipi neo tuni hi lhalhona Pu Singsei insung mite, naote ho insung mite dingin, Pu Kipgen insung mite hon lhalhona maicham ahi ti hi ibonchauvin ihet diuvin Pakai minin kan phondoh nom in ahi. Phatpha damna eipeuva, lolhinna eipeu, i Pau Pathen amin loupi tonsot in thangvah in um jing tahen. Pakaiyin Zion asem phat, akiledoh sah kit phat in, keiho jong mangnei ho bep kahiuve. Hichun kakam bembem in kanuijun, lei kilehpel in kipa thu kaseiuve. Chuin mihon namtin vaipi lah a aseiyun, Pakaiyin thil loupi tahtah abolpeh tauve, atiuve. Eiho dingin Pakaiyin thil nasatahtah abolin ikipah tauve. Pathen Bible thutheng kammal iboncha ding Pa Pathen phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Ibonchan dingun Pathen vahchoina thangvahna la sakhom ute. Kipana daging he nalunggil sunga, chamna le lungmonna nuse jona, lamdang kul sung jon inla, nitin Pakai dingin, Pakai nalungsunga nop daging ding. Nop daging nalunga, nop daging nalunga, nachena chenna Pakai amin chu lungmil songin, Pakai nalungsunga nop daging ding. Bonchan tou hite. Pathen lam geldoh in taona mang ute. Tuni phat chan geiya tahsa le lhagao va nitina eiumpi uva, ma eikai jing uva, hatchungnung Pakai Pathen, nami lungsetna kidang tah Pakai nangman neichan uva, tuni nikho a jong tabanga kikhop khom theina jong phat pha le phat hoi eimusah uva Pakai, nangma nahi jal in kakipah in namin loupi tah kathangvah in kahi. O Pakai Pathen, achesa phat sunga nangma in keiho insung minamte ho hi kapen kakipatnauva kipatna, nangman tuni phat chan dong geiya hi, nangman neina chin uva, neina umpi jing uva. O Pakai Pathen, kum tampi tah sunga keiho insung mite kikhenna hi, tunin 2026 kum hin ucha kingailu tah kikhenna hi, tuni in kakilemu tuvin, namin jalin kingailu tah in, janhi a kipat in kikhopkhomna kanei uvin, tuni ani ni chan nei a jong nami ngailutna, hetchetna le muchetna um theina dingin, nangma angsunga maicham kahin sem kit uvin, kakipatna min kathangvah in kahi. Amen. Hatchungnung Pakai Pathen, nangma in keiho minamte hi, nami Israel te banga, upa neo jo phung le changa ana chite insung mite kahiuvin. Hia chu Pu Singhol insunga kona ana potdoh a, ana mangsa, tuni in Pu Singsei insung hi ana hi in, Pu Singhol le Pu Singsei tuni in kihetmattona kanei u hi, keiho thilbol theina vang ahipon, nangin kum tampi tah sunga kakimanchahna jouseu, kaumchan kakhanchan jouse hi, O Pakai, nangman neihin muchetpeh uva, ucha kikhen hi nangman neihin lainatpeh uva, tuni a kakimuto uva, kakihouto thei u jong hi, nangma jal ahi jeh in kakipatna min kathangvah in kahi. O Pakai Pathen, tuni a hin naopa in upa angsunga bol dinga kilom, ngaina chonna, satingsetna, kin loupi tah jong anei a. Tuni nikho a hi upa in jong naopa lhalhona kin maicham jong kanei thei jal uvin kakipatna min kathangvah in kahi. Tuni a kabol ding u maicham hi nangman phatthei neihin bohpeh uva, gimnamtui a nangman neisanpeh uva, tuni maicham hi, hiche maicham hi keiho a dinga kingailutna, akipatna, ahetpehna, asakhi akipatna ahi jing jong nanga kataovin kahi. O Pakai Pathen, nangman nami Israel te ho chu kum 70 Babylon a soh achan laitah uva, akanau le alilonnau, amaonau o hi nangma in naja in atahtah a thilsoh ho chungchanga alunggel u anatoh thilgon te ho hi nangman nakhotsan jal chun kum 70 valsa mi gam a sohchanga um nachate ho jong, O Pakai, nangman nalung ahi phat in, nangman nahin lepui kit in nami Israel hi nahin lhahsem kit in ahi. Hiche bang chun tuni nikho a jong hi achesa phat sung le nikho sunga kum tampi tah unau kikhensa hijong uleng, O Pakai, nangma in kalhunna kot ding u, kagihna kot ding u, kachenna kot ding u, upa neo jo kahina ding u mun jouse hi Pakai, nangman neihin gontohpeh uva, tuni a upa in jong naopa anei thei a, naopa in jong upa anei thei a, O Pakai Pathen, hiche hi ahetpeh asakhi ahina dinga tuni a hung kibol maicham hi nangma hetjing maicham ahi a, nangma umpina maicham ahi a, hiche maicham a kona kakingailutnau phudetna aum pan theina dingin jong na anga kataovin kahi. Hatchungnung Pakai Pathen, tuni nikho a jong ani ni channa kakikhopnau program hi nangman phatthei neibohpeh uvin. Hiche program sunga hi boina thei ahung lut ding jouse nanga kona daltana aum a, tuni a hiche program sunga kangaito, kalung ngaito jouse nalunglhaina ahi a, Ka program te ho jouse, apat na kipat a, alai achai geiya, boina ima umlou beh a, lolhinna nanga kona kachai theina diuvin, ka phat program te ho jouse hi, nangma a kona hin lhandoh kitna eihuhhing jinga Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Amen. Kipgen Pongpi khanggui sunga hin alhamang tamtah ana umin. Kipgen sunga upa pen hi Kipgen chapa Sehchung akitin. Hichun Thalhun tia kiminpun ho hi aminu chu Sehchung akitin ahi ti hi khenna in langkhat in kaphon un, abana chu Singkilpa ahi. I upa pau Singkilpa ahin, abana chu Singhol te ahin, athumna hi, alina hi U Singsei te ahiuve. Chule angana hi Pu Thomang te ahin, amaho hi Kipgen Pongpi sunga tuchan geiyin amahon jong Kipgen insung mite kahi tia ahenauvin ahivangin tuchan geiyin tuni ibol tabang u sating akipe thei hih lai in ahi. Abana Pu Singkom insung mite ahi. Abanin Pu Singsun insung mite ahin, tuin Pu Gullut insunga hin amaho jong apute abel uvin ahile acheng den tauvin. Tuchan geiyin kiholdoh theilou lai aumin ahi. Abana chu Pu Khuplung insung mite ahin, Govajang te ho ahiuve. Abana chu Pu Hansong te ahiuvin, Hansong banin Pu Gullut te hi Kipgen sunga dinga sao khina ana tiuvin ahi. Hiche chu khelna jong um thei intin, keima ho hetna kham a chu kahin phondoh ahi. Hichun insung mite ho, hiche chungchang thua hin koimacha kihoimona ding, jatchoma lunggimna, lungkhamna, boina neina lou dingin, keima in Pakai minin thil thah khat kahin phongdoh nom ahi. Hichun tuni in hitabang thilpha ibolna chung uva aban jomin Pathen thua konin chal hou tin, Pathen thua ichal jou phat teng uleh Pu Singhol insung mite in naote chunga kipa thuseina le kipa vetsahna thil ijakai jouse chu amaho in kin hin nei intin, chule chujou phat teng le taopina, lhalhona taopina, hiche jouse chu hung kigom pai leu intin, chu phat teng le Pu Singsei insung mite a kona kipa thuseina, houlimna, hiche hintin chu phat teng le phatthei taona, phatthei bohna taona, achaina chu hung hi ding ahin. Hiche chu phatthei bohna taona chu an neh, an kong simna toh kop pai leu ding hitante. Hiche chu abanin chal hou tin tuin Pathen thua konin chomcha khat tha kilah khom utin, Pastor Paulet, ama hi Singhol te lah dinga Silui upate insung ahin, Kothangle le, no, amani hi Kolgam a dinga Silui ten amani sese ame. Amani bou sese amin, koi jo upa neo jo vang amanin kihouto han tan tin na. Hichu Silui te bou sung ahi ti chu ahi. Abana chu Haiken te bou sung ahin, Haiken pa dinga tu Kolgam hiche Moreh hi, Moreh a um Singhol ho hi, Kolgam Singhol ho toh kigom tha ahi chun hiche in neipa Kothangin Haiken insunga dinga, hilang gam a dinga upa pen pa ahi ti kahin phondoh nom e. Abana Pangsangpa ahin, Pangsangpa chu jania ihoulimpiu advisor Pu Tongthang na, Pu Tongthang insung mite ahi. Abanin Hulupu te na ahin, hiche chu inpipa amatah hungin. Hung ding tado inpipa, hiche khu ma Hulupu te, Jangophai te ahiuve. Amin chu ipi ta, Pa Lamsei ahi na. Melchih te, Jangophai a inpipa ahin, hiche chu melchih u tin. Abana chu Simulpa ahi jingin. Simulpa chu jania chu va hung tou Pa Kaithang na. Chule Haipi te, ti ho hi Simul te hin. Simul te hi Singhol te a dinga, bou sunga dinga sao khina ahi jing uve. Hichun Pu Singsei insung mite hi Singholpa Sungpi ngaipun, Singholpa naopa joh ahi na. Chuchu, jou phat le Singhol insunga, asunga kikhai dingin gel kha uvin atin ahipoi. Hichu Singholpa ban lai tah a, Kipgen sunga touna mun nei ahi ti jong chu langkhat in kaphondoh nom e. Hichun, tuin, Pi Neijongle chu jouse chu ikihetto nau tin, Janghophai a pansa hung sopite ho chomcha khat hung ding tadiu. Tuni na thali ahung uvin. Ipa me, kabe peu te Pakai min in. Langa hi Pa Ngamcha ahin, Singhol Phongpi sunga Vice President mopohna neipe uvin, chule Tongkai ahin, ama hi sum le pai nei le gou ahouvin, thil le lo chang jong tamtah tah ala ji na. Hia chu ama hi sun le mun tah ana kinei ahin, chule Pa Seikhoyang toh na. Amani hi sun le mun pen tah kanei u ahi ti jong chu langkhat a kasei nom in. Chule hiche Moreh sunga Pa Kamminlen hung ding tadiu. Ama jong na. Eiho, tuni jingkah in jan hin hung jou lou vangin tunin hung jao thei in. Ama chunga jong kipa min. Ama jong business bol nasatah, sun le mun umtah, ima jousea avatna chana pang thei mi ahin. Hichun ama jong hiche Moreh sunga aphone number noi kilah uva, avat dungjui banga na solna thei chan, doctor kaina jong lang ipi na jong le na, avat chana chu ahi, ikimanchah pi thei u ahi ti chu. Tuni ni jingkah a, athah a hung Pu Sinsei insung mite lah a, pate ho, papi ho, athah a hung ho, hung ding tadiu chomcha khat. Mi ijat le vam, tuni jingkah a hung jao. Mi thum hung kibe e na. Chuchu secretary pun, nimelchih ben lang. Nute ho sese chomkhat hung ding u. Aolenphai a pansa, Nongken a pansa hung galjam a. Khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get, ko, 10. Mi 10 ahi ve na. Khut be peu te Pakai min a boncha. Chule Valpabung a pansa hung kibe kit um nalai jin. Pakai min in hung ding u. Pa Jamhao. Ama jong Valpabung a pansa khut be peu te. Kei ate le jong ijan hin khonga la jan tunin hung jao thei na. Chunga kipa na khat jong kasei doh nom in. Hichun chadonna dingin taona khat chu Paitol Janglet Oipu in taona in manpi u. Kipa uve Pakai. Pakimuto nau, chapite ho jong don thei a phat ma nei musah a, ya le vin kipa thu ni kan thang. Amen. Ka pa theng, ngailut cha, ahina kona ka don u hi, ngailutna ka nei uva, ka don u hi, tahsa thisan sempa kan tin dingin, ka choi u se na khut thenga lhamin ka Pakai Jesu Christa min in kan tan ahi. Amen. Cha jong nom tan don u tin, chadon pomin Pathen thu ngai u tin. Paitol thu kona le, Lhagao Theng kona don chan khut be peu te. Hallelujah. Chairman pa kon le pan, jan hia panin, devotion chomcha tin. Ka kingaito le. Hoina, hapta khat le kha vivi kisei hin, hitabang mun le phat na hi, kum 60 jong ka lhin ding ahitan, ka nung sei kha lou jong ka thi nai le. Pung nei jouse na ka le lang kibu ven la. Iti chan kan sei ding vang ka thei pu, a che ding ho jong. Kiang to, a tha jong le, lhung na chot pha ta ding ven la. Ka kipa behseh in, hitabang phat pha imusah uva i Pa Pathen avelin thangvah in um jing tahen. Gospel Johan bung 8 chang 32 mun ni sim ute. Chule, thutah chu heuvin atin, thutah chun nalhadoh diu ahi. Anina, Ephesi bung 4 chang 15. Chuti sang chun, luchang hi a Christa ama a chu imalam jouse ikhantou nadingun ngailutnan thutah sei ute. Isimdoh thing ani pan phattheiboh tahen. Ka kipah e, chapang cha hijongle. Tuchung naopate holna hin, alen in jong, alen dungjuiya kin ala a, aneo in aneo dungjuiya kin ala a. Ahao in ahao dungjuiya kin ala a, avai avai dungjuiya kin ala a. Kei toh atam e ti jong chu um chom pon tin, kei toh nang toh alhom e ti jong um chom pon tin. Kithu a itohna jouse aga pha imu jeh uvin avelin Pathen thangvah uvin ahi. Hiche chungchang thu hi ahelou tampi jong aum e. Kipgen bulpi in hoisela, Vuhjem an ngansi a, jan hin jong sei tauvin, Vuhjem in SIK an ngansi ahin. Hiche a kona SIK natohna te ho hi tunia hi ipi toh kilou ham tile, gamleng pan sa an kah ma an lhun ahitan, Kipgen Inpi hi ding hina jongle, i gamsung u alangto a Kolgam phaigam aboi jeh a kona tunia hiche i sopipa Pa Thanggin hin in kidosah hitobang in gonpeh u, in neipa chunga jong kipa umin, chule hiche thu jal a kona sah le lhanga Kipgen phungpi langa hihen lang ahiloule kikou te ho jouse ilhah thei jeh uvin nabonchauva chunga kakipah e ti chu amasan kaseidoh nom in ahi. Hiche chungchang hin kamansah mo ke 2020 anikho vang kahe, March lha a Longkena a ina kihounau chu anukhah pen ti ding ahitan. Ahivangin amang tam kiti le ahung nung sohkit in ingaitona kalval uva, ihoupa Pathen hi aloupi in, eiho golmona kalval langa na antong in ahile, tunin damin kimuto uvin ahile, Pathen ithangvah kit in ahi. Hichun khang ijat sot nam tile, kei chapang pen helou pen jongle, khang 10 le khang 5, khang 6 sot thu hi ipi itia tunia iholdoh thei u ham? Akum tam ho, Pathen in amanchah a, ahipu pa khang a kona ana kisei thu pa hi mang thei lou ahi. Hichun kum 6, kum 7, kum 10 nai ho hi ihin hol uva ahile, hiche thu chu adih in mudoh tauvin ahi. Apha ahi chu ihin mudoh tauvin ahi. Hia chu John Gospel in thutah chu heuvin atin, hiche thutah chu nalhadoh diu ahi. Pathen thangvah in um jeng tahen. Sah le lhanga tunin, kiapi lou ben naopate tiu tina, Pu Singsei te hi. Leiset lama vang kathei pon, hou lama vang hi, miching te, mithem te hi, theng theng a sei. Hou lam kiti vang chu doctor tampi, ni le thum um tauve. Oi Pu Jangngam ho, oi Pu Jampa ho, miching mithem eihet lou tampi um intin. Hiche thu ho hi akhol uvin, ahiloule doh thei chet adong uvin, hiche a kona ahin kholdoh u chu leiset chunga hin thu kiti hi amang thei poi ti chu miching te ho. Hichun thu kiti hi aman thei lou jeh in, Jesu Christa jong athi a thoudoh momo hina, ana um momo hina ti hi miching te hon huila, aochang ho ala uva, ahin ngaidoh phat uva Jesu Christa aum momo ti photchenna ana um det u ahi. Chule tu eiho gam a, Duniya kavasin laiya, ana thi Japan te ho gu ho hi aholdoh uvin, ahuila a, ahamna ho ala uvin, nang ipi a gal a thi nahim, tin adoh uva le, kei gal a thi kahi, ahiloule kel a thi kahi, chuche te kahi tile, hiche inkote ho chun akilah uva phatecha vui ahi ti chu. Hichun leiset chunga hin ithusei hi tunia akichai vangin, van thamjol a hin amang thei pon. Hiche control bol hi Pathen ahi. Loupina chang tahen. Hia chu tunia ithu hi ihinsah thei uva, ithu hi ithisah thei u ahi. Tunia ivaibol u hi, tunia um chengse jong hi mit kikim mai kikim hiu hi, jing nikho le hiche thusim a um ding ahitai. Hia chu tunia ibol u hi, ahi ikhel lou diu athupi ahi, ikhel lou ve kati pon na, ikhel lou diu thupi ahi. Hia chu hiche thu hi Pathen toh um ahi ti chu. Johan bung 1 chang 1 na. Thu chu Pathen ahi. Hia chu nikho khat le ichung thu kitan ding ho chu, hou lama ichung thu nipi khu, thupi tanna jong chu, vantil ho chun toiya tu cheh bol ding ahipon, nangman nathusei le nanatoh nakipoh a, nangma le nangman nathu nakitan ding ahi. Hia chu tunia ivaibol u hi, Pathen in pha asah le, nong la nau tamia, ichate itute ho jouse a dinga kalbi phatah isempeh u ahitai. Hichun, hiche thutah a kona ikilhadoh diu ahitai. Kum ijat ham khat hi, keiho kachol uve ti chu seikham ahipoi. Nangho hi, ichan gei ham khat hi, nakhol uva, alel lou ding nalel uva, ahi ahitan. Hia chu, ivet ding uva le, hichea icholna, ijimna ho jouse hi, tunia kile ding ahitai, ti chu kaseidoh nom e. Hiche thu a hin halcha khat kasei nom e. Ucha ni aum in, anaopan, gophel in acha akaplih, asel ma hon in, anu le apa het din, ahivangin, anaopa, aupa chun, anaopa koma hiche gabol in tia asol, anop lou phat le, nache lou uva le, nacha kaplih chu, hepa koma, henu koma kaseidoh ding ahi, ache a agabol le ji. Agabol le, alel khe tan, hiche kaseidoh lou le, kachung ji ding ahi. Aupa chun na, achena nom lou jouse asol ding ahitai. Hichun ipi hijongle tia, apa koma sei ngam pon, anu koma ahin sei phat in, anun, boi, nakaplih til chun sei le chun mi a kihon diu chu me tin alungsap. Hiche nia pat chun aupa soh a kon in ahung thol in ahi. Tunin ina tao hi, thutah chu heuvin atin. Thutah chu nalhadoh diu ahi, Pathen loupina chang tahen. Anina isimdoh Bible chang chu, Ephesa bung 4 chang 15 na chun, luchang hi a Jesu Christa ama a chun, imalam jouse a ikhantouna diuvin, ngailutnan thutah seiute. Ngailutnan thutah seiute. Hichun imalam jouse a ikhantouna diu chun, hiche pukhan pakhan hi kibol le, ken kahet lou vang chun abang selpang sut kiti ho, abang bolkhel jeh a ipi ham khat kingoh ji ho jong hi aum jin ahi. Ahivangin tunia ibol ho jouse hi, ngailut jal a ibol ho jouse hi, lolhinna imuna diu ahi. Kipana imuna diu ahi. Hia chu imalam jouse a ikhantouna diuvin ati chu. Hia chu sum le pai holna lam hihen lang, chihna lam hihen lang, ahiloule leiset lam hihen lang, lhagao lam hihen lang, ikhantou theina diuvin, ngailutnan thutah seiute, thutah hi jat ni aumin ahi. Sei vang chu sei sot pong kati. Thutah hi jat ni aumin. Khatna thutah hi, nangho, chuva um ho vang hi khatcha hepon, kei kachenpi ho, kasanga tah ho khat chun, Paule chu, pastor a, nagui vang uva chu, apehna, agolha, ajudon toh, akani ne toh, aguchat toh, tin, seile, ajou asei hipon tin, kaneo la he ho chun asei hi di. Ahivang hiche thutah a chun, ngailutna ajaopon ahi. Na ahina jouse kiphongdoh, na amitmona lai jouse kiseidoh, chuva chun, ngailutna ajaopon, thutah ahi, adih asei ahi. Ahivangin la, ingailu ho chun, hiche kamitmona ho jouse chu amupon ahi. Pastor pa khule chu, degree sang tailouva, lhachana toh la, ingailu ho chun kaphat phatna amu ahi. Hijeh chun tunin thutah anina pa chun ngailutna ajaovin. Akhatna pa chun ngailutna ajaopon, anina pa chun ngailutna ajaovin. Hia chu tunia isei nom u chu ngailutnan thutah seiute. Ngailutna hin, itohkhel jouse akhukhum ahi. Hiche chungchang thu ahin, akina lou ding jong ikinauvin. Akiphun lou ding jong ikiphun uvin. Imomo leuvin, akigot lou ding jong ikigot uvin. Seikhel bolkhel mihem akihi jeh chun, koimacha achamkim akiumpoi. Ahin, ngailutna chun, ahin khukhum phat le, iboncha hi chu kimu talouva. Tunia, isei ibol ho jouse hi, thutah ahi ahile, tunia ibol keu seu hilouva, khonunga dinga, iphung sung uva dinga, damna hung suh inte, ti chu kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun tunia, ibol itoh ho jouse hi, iphung ichang, tunia ja ho keu seu hilouva, ho jouse a dinga, damna ahi a, chule, hiche jal a kona khat le khat kinu a, kihou thei louva, um ho jouse dinga hung chamna ahi a. Ahiloule, khat le khat kilunglhaina ahi dinga hi, eiho thilbol theina ahipon. Pathen in phatthei in boh teng ule chu jouse chu, eiho gelna kalval sanga Pathen in na ahin tohpi diu ahi, ti chu kaseidoh nom ahi. Isei nom pen u chu, tunia ithusei ivaibol u hi, mang talou ding ahi. Tunia daikot bol u jong chu, chomkhat lou mang thei ding ahibouve. Ahivangin tunia inatoh ithilbol pa vang hi, ahitia um ding ahitai, ti chu. Hiche a chun, hiche ibolna uva hin, ngailutna neitah in bol u ahibangin jong, ngailutnan thutah seiute ti chu tunia. Ahung lha jousen Pathen thu hinga chomcha tha kilah diuva iseidoh u hihen lang, khatcha din neipan phatthei bohpi tauhen. Pathen loupina ilah uva um jing tahen. Amen. Kipa umin, tuni in, naote ho, Singse insung mite ho dingin, Kipgen phungpi khelin, Kipgen phungpi toh bangin, amaho toh ding hijongle, Upate Singhol insung mite hon, ngailutna thilpha kahin bol nom uvin, hijeh chun hiche thilpha bolna chunga hin, ahoimo jong chan thei diuvin, ahoi jong chang thei ding, idei jong, idei lou jong ichan thei mai diuvin. Hijongle, thilpha ahi tin, nikhat san thei uvin lang, Elun jangin Kipgen phungpi chairman pan amasapen in hin pen lang hiche hi, amasapen in janhia hung kalsong ho, mi 13 chu, na, hung kalsong ho mi 13 chu, ponsil kasilpeh nom uve. Janhia hung kalsong ho si jeh a chu, inpipa khela hung, Pa Khojam na. Chuche ama chun in silpeh masapen in ahi. Abana, Phungpi President Pu Pa Lun, kan ko hi. Le, Phungpi Secretary Pu Lun Khotong, Pakai min in kan ko hi. Le, Pu Tungkhu insunga kona upa insung a, Tata Ngo Jangam na, Tangam Ngo. Le, Tanana pansa hung kalson, Pa Thangpau, abanin, hung ding do. Nge, nge, nang kase, adang le kase. Jania hung kalsonpi ho lungset tah in, Koleng Ngam, Pathen in pi u na. Umna chu, ka minu ka he, men, men na chu. Ole na lo ma. Thank you. Chule, Houlianphai a pansa hung, Houlian. Chu chu. Na, chu chu. Tanana pansa. Oh, thank you. MC. Di, go mai ti. Paitol Ngomkhao. Paitol Ngomkhao nganu. Abana chu, Paitol Ngam. Abana chu. Thongkholal le. Nini, ko Nini hung nganu. Pa Daniel na. Ale, sungkete na chu. Na. Kon la pi diu tam chi, chi teni, pi thok tam na. Ai, ban la o, ban la o. Kap da kum ta. Amani na jing ka he. Chang, chang, chang. Na kha pai le na. Tin, tin, tin. Na mo, ka chan chu na mo. Som na thum. Ya ni a ngo chu na. Tunia hung kalson chang chu pi nom lou hi poi. Saba lang jo a ja ho ten na. Akil lang jo le ja ho ten na. Tuni in saba chang dinga kilom. Amasapen in Kipgen, Kollang Kipgen Phungpi chairman pa amasapen in pi masau ten chu saba le nin piu saba na. Abana Pu Singsei insunga kona inpi pa Langkhovia Noi. Abana Pu Singsei insunga President Pu. Abana Singol insunga President Pu. Kei kahi, Davian Kayang kahi. Abana Singsei insunga Secretary Pu. Abana Pu Singol insunga Secretary Pu. Na dei dei bol e ni ti vil lang. Abana Pa Ngulzang Ngam. Cameraman. Abana Vice President Pu Singol insunga Pa Ngamcha. Nge, nge. Abana gamla pena hung Pa Lejang. Paitol Pu Lejang. Abana Paitol Singol insunga Paitol Lunthang. Yo le hin hai le chun kho di. Abana Paitol Ngamkhohao. Pu Singsei insung mite a kona hung kalson, in le kan Paitol Pu. Atang le, ano nangin, nang hung ding do. Abana, Paitol Paulet, Holgam, Singol insung. Na pi jom di telo. Na chu ka pi jom na tha, nang kikoi kom. Nang in pi jom kom ta. Oh. Abana Kolen Ngam, Nongkena Pensa, EC member. Okay. Nge, nge. Abana Jangophai, Inpi pa. Abana Pu Singsei insunga Pu Tongngam. Abana Tengnoupal Kiben Phumpi Advisor Pu Pa Thangin. Keini jong lim la doh u, ka kikhen lel kit hon e. Abana Pa Nini, Pa Daniel. Abana Tengnoupal Phumpi Advisor Pu Tongthang, akhel in khen in hung la u. Hung la pi lam. Gin na mama hung la pi. Abana Tanana kona hung EC member Papu. Abanin, Jangopha a pansa hung Pu Tongkai, Pa Tongkai. Abana, Nongken a pansa hung Pa Momong. Singol insunga kona Pa Kaminlin. Abana pansa Nongken a pansa hung, aba lim la, koni nang koma, Ko Ngamboi na, Ko Ngamboi ngoi. Nge kipah behseh. Abana, Pa Kaithang. Abanin, Haolinphai a pansa hung, Pa Thanglin, Henkholin, Pa Henkholin. Yang khou, yang wa ni. Abana, yang khou, wa Paitol Seilet. Kon la pi dia mo, Paitol Seilet. Sibai. Sibai. Pa Hao na. Nano, Pa Yang Khou. Pa Seimang. Tai chin na. Ai le, kon la pi dia mo chi. Secretary pu nung la pi no. Hello, hello, secretary pu jong la. Ahi chu, chondan ngai na ahi chun na. Ani pe tau te na. Ani pe te. Chun bonchauvin khut beng u te. Saba le thilpeh ibol u hi neocha hijongle, eiu chonna dinga manlu tah a inei u ahi tin, ilungsung uva ikhotsah u tin, nute ho hi kani gon lou u ahin. Akit phat le kigon nang tin na. Kakihouvin, Kol gamsung pumpi ahung nop ma hi phat teng le, nasatah a khamti lang gei na, leiset lang gei, hiche Kol lang phai lang boncha kikhom uva, nasatah a maicham khat chu nikhat ni teng le isem khom thotho diu ahi. Hichun tulai tan thil jat jat kibol jongle, thil boi ding ahi. Ahin, inpite lang ho chun asei e, Leikot pa in, Pu Singsei insung mite ho chunga, naote ho chunga kakipah uve. Ahung thei uva ahile, Leikot inpi sung ahung lut thei uva ahile, sel chal khat katha ding ahi. Hung uhen. Keima Leikot insung mite dinmun a jong nasatah a kalhalho diu ahi. Phungpi dinmun a jong nasatah a kin kalah diu ahi ti chu vailhahna khat aum jeh chun, keiho kachat thei pouve na, ilanga hin, langkhat a sei dia chu hitin ana bol uvin ti ho bou thu chu, khamadoh la chu tunia ibol u itoh chunga hin ibonchauvin neilunglhaipi uvin ti Pakai minin kahin phongdoh uvin, Pu Kolgam sunga um Kipgen insung mite ana umsa ho, Pu Singol insung mite ho ibonchauvin ding u tin, Pu Singsei insung mite dinga taona, phitna, phatthei nasatah a ithumpi diu ahi. Hichu achaina a Reverend Lunthang in achaina taona anei ding ahin, ibonchan ding u tin chomkhat hidin sung uvin keima in themkhat in sam kate. Hung ding uvo, pate ho, insung mite ho. Hung kon hoi lou vana. Nei sese. Nei sese. Chuchun taona inei masang uvin, Pu Singsei, insung chilhah, chate, naote, khanggui pumpi hi Pa Pathen in phattheiboh tahen. Amen. Amen hin pe jiji uvin na. Pu Singsei insung nunao chapang alen aneo abonchauvin Pa Pathen in leiset haotheina, phattheina chamkim jong malsom tauhen. Amen. Pu Singsei insung chilhah khanggui pumpi sunga hin chung Pathen in miching, mipil, mithem, migunja umtah hin kisepsah jing tahen. Amen. Pu Singsei insung mite khanggui chilhah pumpi, moute ahin, chanute ho ahin, koimacha aching khat chang umlou dingin Pa Pathen in phattheiboh tahen. Pu Singsei insung mite khanggui cha le nao, vannoi khanggui kichai toh kah in, chunga leng thilse, leiya toi, chingling, agu nei thei, tang le gul, thilse ho jousen achung uva vaihom da tahen. Amen. Chung Pathen a konin Pu Singsei insung mite akingailu lou, akicham thei lou, insung mite ho jouse jong kichamna, kingailutna aima tin pung jing tahen. Amen. Pakai minin Pu Singsei insung mite phungpi khelin inpipa lungset tah in ilanga hung dilsun lang, eiho jousen taona mang utin. Oi Pu Lunthang in achaina taona ineipi diu ahi. Hallelujah, hallelujah. Loupi pen Pathen. Pakai Pathen. Mihem a kona hung kigel a hung kibol ho jouse. Lungsetna le hepina. Maiya panna bei e. Ana chan jing. Nang nei. Amavang nangman phatthei neiboh teng uleh, namin jal a thil ijakai bol thei kahi jeh uvin namin kathangvah e. Vannoi leiset mihem um lai sung se le, teng le. Chi le nam um lai se a. Leiset man tokah a dinga. Keiu insung. Pu Kipgen. Chilhah. Kipgen phungpi sunga Pu Singhol le Pu Singsei te kikah a. Tuni kisukhomna le cha naocha kihetthemna teng le kihetdohna. Hiche tuni nikho hi nangman vangboh in lang. Teng le hiche nikho jong hi ucha kum sot tah ana kihephalou, naicha a um chu gamla pi tah ana um a, kihephalou dinga. Tunia ucha mong mong kahi ve ti hetchetna teng le phondohna nikho a neipe jeh un thangvahna kahin pe ahi. Tunia deh deh a Pu Singhol a dinga apenpi mong mong. Naobu khat anoh lhah pi tunia Pu Singsei inpipa le chuteng le ama achilhah ho jouse chunga hin nalungsetna, nahepina, damna thupha, chihna thupha, teng le haotheina thupha lhung tahen. Pakai, tunia mihem lungthim a kona kasopiteu, kanaopateu dinga achan diu hamphatna ho kaseidoh joulou, kalungthim uva chama kaphondoh joulou thil ho jouse jong hi hesoh, musoh, jasoh Pakai nangin tunin naopate, Pu Singsei te inpipa kipanin abah ason ason a, khang son son a dinga vangbohna hi chang tahen. Hiche nikho le, hiche le, amun ajang le, anikho a kum alha le, chuteng le tuna kin kibol ho jouse hi nalungsetna jal a Pakai sumil louva, teng le Pu Kipgen phungpi a kona Bakhai insung mi ho jouse dinga jong tuna thil kibol hi musitna le, chuteng le nuilhahna le vettomna hilouva, phunggol chankhompi ho jousen jong adih e, Pathen thu tah kitoh e tia tuna kin kibol ho jouse hi amahon jong amen apeh thei dingin nakoma kathum in ahi. Akikah a thusoh lasoh teng le kitomona thei, sagusep, thuphalou choi le ho, thuphalou sei le ho a konin jong navendoh ding kataopeh un ahi. Pathen tah khat seh, eihuhhingpu Pakai Nazareth Jesu Christa mi lungsetna, vana um i Pau Pathen mi ngailutna le tahsan cha hing nalai cheng, nitin le phattin a thudih lamdih a pui jing jing a Lhagao Theng kithopina le panpina le mapuina umpina chun, tunia Pu Singhol naopa Pu Singsei te insung le, chuteng le hiche kin kibol ho jouse chung le, chuteng le vannoi leiset a um Pu Kikben phungpi ho jouse chunga hin tu le tonsot kumkho dimpi jing jing tauhen. Amen. Sale jong le, en ne tui don, ani gong pen tauvin lang na, kichai dia tai. Lungset tah in kabol khel lou, kalhinlelna khat aum in chuchu, sahlanga pansa hung kalson, Sangke a hung kalson ho hi, kahung kihouto uvin, pipi jong le, Sangke khatna hin, dasi sunna ding, sang 10 10 peu te kati uvin na. Chuchu, college jangin hung sanpi u. Sang 50 hi na. Pakai minin. Ni lunglhai selpi u. Chuchun tin Pu Singsei insung mite a kona. Tuni hi isei ho, ibol ho jouse hi, tukal. Hiche chungchang thua sei ding aumlou ahitan na. Tunia chaina hi dei tan, hichun kipa thu sei nen lang, ipi jongle, ahung kalson te ho jouse chunga tuni in kouna nei utin Pakai minin, Pu Singsei insung mite ho, hung kon te ho jouse a kona, houlimna nom, sei nom um le sei utin. Jou phat teng le, anukha pen in, Pa Thanglen in, Pakai min jal in, en nehna hihen lang, phatchaina hihen lang, ama in na, taona inei pi diu hinte. Chuchu, Pakai min in, kahin kou in e. Sa ba chong hon sei ve diu. Khang hichan, phat hichan, thunoh bou tam, tamtah um jongle, Pathen in damna eipeuvin, damsel a, thupha la pha a i um a, tunia jong mu kha lou, thei kha lou, thil tamtah Pathen in jona eichan jeh uvin Pathen thangvah u hite. Amen. Hia chu ahung vaikon jousen, hiche thu hi thil tamtah ijah diu ahi eiho hin. Hijongle lungneng tah a phalam a isei diu. Thil khat hi aumin, hiche jong hi ilungthim uva giltah a ingaito diu ahin. Hia chu kaboncha keuvin nakitong nakitham ho jouse hi kakipah uve ti vetsahnan ahung kon jousen, akhut beng ute, khut jouse beng ute. Hiti hin, kakipah uve ti kalval a sei ding jong chom chom poi. Chan khat kakipah uve. Bible sunga hin, adang khu eithadu po pao a, tilou adang kithei lou ahin, kol pao a, sap pao a, itel sei poi. Pakai Jesu Christa pen chungchang khun, eithadu pao a, hachang pan kakipah uve ti khu, thugil pen tah in alentah khat amin ahi na. Hichun tuni hin, thil ijakai, keiho kalhahsam nau jong um intin, kalhinlel nau jong um intin, hijongle kingaithem utin. Kei deh deh chu mi nongkai kahi. Veikhat kangaito kah le, Okhai jang hin phone kachoi lou jong hin kavang phan e. Veikhat kachoi le, Okhai jang in inoi a hin a. Thil jong hung chal hana na he ta ba sei ni. Kei hin phat le nikho hi bang hoimo la, ol ol le. Thu le la nop sang le kibolna ding ham ti khat hi ka lungthim a kana ngaito ahi. Ahivangin la, hiche hi ka tahsa jong adammo nai le themkhat ka lung akin thim in. Hia chu chate naote ho hi, kei hung hi jong leng aboi poi, toh tong thil khat vang hi ngaito tauvin kati le amahon ahung kingaito uvin, amaho jong kilungto chen in, meeting kabol masang uva chu athu hi ECC hin, kihou jong u leng thakhat, kimuto jong leng thakhat, kimuto jong leng thakhat, athu chu thakhat tah ahi phat na chu thil hi thei thei jong kasei chom pouve. Ahinla tunia hi thil tamtah aumin, mailam a ichalna ding hi, jan hin Pastor, Chairman pun jong thil tamtah asei in. Ahithei ahile, keima ngaito dan in, hiche hi keiho bon hamham a, bom lah meichang lah hung vaikon kahi ve. Hiche chun, hiche hi thu jouse kichai ahi phat in, hutkhat in di dip, di mit di ho tin. Thingkho abang hi mit lou lai ding ahi. Hui in hin sem le am ding ham, hiche ho jouse chu chen min u le hen, tua ti le na. Aban ban in hung mit jou ken tin chu phat le. Nop la sao hen lang. Nop lai nikho bangin. Pu ipa ten hun le kut tilou chu, cha ngaisah e tilou chu, golnom a neilou. Tuni jong tahsa lam a dinga, hiche kimuto nau kalval a chu, anom ding dang aumpoi. Hiche phat jong hi khongai sem u tin. Kihouto jiji u tin, anikho jong ahithei le tepte po lai u tin. Hiva, Chairman pun in doh khat chu kaphei hih lan polang a chun. Hiche sat ding hi, nangho ngaito a inati bam atin. Keiho eidoh diu kin vang chu ahipoi. Ahivangin mihem hi khaiboh jouse jong ache dan akibang poi. Ajeh chu Mangvung te ho hin. Tekah in kei hi ucha thum kahiu le, kanaote ni khun kei koma ase ding ahi. Ahivangin Mangvung te ho hin, anaote ni jong chun, kei sena chun asep uvin ahi. Hina, tabon a pau nau chu na. Hiche a chu, tuna hi nangho sung thu, Pu Jamlhun lekha sunna khat kavet le. Athusim sunna khat hi kei koma um. Pu min kisut dan hi, eiho Haokip te a isut dan u hi, chindan jat khat ahin, hiche kavet thei in. Pu Kipgen te Pu min sut dan hi ken jong kahethem poi, ati e lekha sun khat a hon a. Tunin ken jong, nang Pu min sut khu, te so na sunna jong kamu in, ahivanga nang uva kamu be so lai chun, hem, balance khaituna vang chu kabol thei behseh pon na. Ajeh chu, i Pu min khai dan u hi achom cheh cheh hi nai le na. Lai chu ken jong kahethem pon. Hijongle, tuna chu nang u che dan a chun, tuna hi keuvin ucha thum kahiu le, asingsei le tongmang chun sing ho chu kana pe u ahi. Hiche hi keu ana che dan ngaina chu na. Kamna te dan khat kana jui nau chu kasei ahi na. Nang u tua iti che na vang kathei poi. Ahivangin hiche jong chu hijongle aboina behseh aumpon te kati e. Keu che dan a kabol hon. Ahivangin la, tuhin khangsot tah ana mangpa chu bulpipa lamkaina tah a nang holdoh uva ahile, hiche bulpipa kom lhung jongle thupi cheh mante ti chu kalungthim a kangaito e na. Langkan na chu nangho hitan tin. Hiti mong ning ti vang chu kasei nom. Athupina khat vang hinte. Eiho jouse, Singhol insung sea kipa sangin, bulpi kipa le, Pu Bidoma, na. Lin inte ti chu kalungthim in kangaito e. Ahivang hiti mong hen ti vang chu na. Keima ngaito dan kasei ahin, hichun phat pha in peu le Pathen in kei jong kahinkho dam ahile, phat pha phat hoi nikho khat jong Pathen in akoina lai nante. Tujing jong naote koma kasei in. Kahin kumkho hi atam lou vangin, kadammo kumkho hi kasamkan lo tan ahile, ijat hen kalung akin ji. Joule, te swami le ham khat kiti le, naote hon alungdon diu amahon jong athei uvin, hichea amahon jong susat tousat ni thou le. Thil khat chu hung kibol doh ahin, kei jong kalung aram e. Jan hi chun kadammo e. Nini hi vahdoh thei louva kasung kit dinga kanat. An nelou ba kam e. Lheh jong alungdong kei in. An nelou ben nam in ati. Ahivang kalung ahut behseh in jan hin jong. Ahivangin jan lheh in kakinungle le katahsa pumpi hi kajang thet in. Kana vahseh in. Ka imut jongle nom kasa mama in tujan chu. Hiche hi Pathen in kataona san ahi tin kalungthim in kakipah in Pathen kathangvah e. Mailam a jong Pathen in hiche insung mite dingin thil phapha, la phapha, thu phapha in, thil pha in eimapui tauvinte ti chu, thununung kei a kipa thusei dom a kahin sei ta Pathen phatthei boh pi tauvinte. Amen. Kipana lentah inei uvin. Tunia ikidoh nau chu eihon jong ihethem diuvin. Kipgen te che dan a chu sungting hi ama akhai bonchauva hi leikot pa koma che hi, upa koma che hi, asungting hi. Poting hi ichunga pa koma che hi. Hia chu sungting poting amin, poting kiti chu ei genthei hahsatna idoupi pa kho apoting ahi. Sungting kiti chu ihung pen gui, agui lang ahi chun sungting hi leikot pa koma che a, apoting hi singhol pa koma che hi. Hijongle tunia kidohna chu, ijou phat le nangho lunggel khat hilou kha ding ham ti chu ahin. Hia chu leikot pa koma hiche asungting khu ache lou va ahile chun, gui kisimna chu touna umlou, um theilou ding ahi. Hia chu tunia hi, hiche Tahan bel khu leikot pa, inpi pa koma lhung ding ahi. Hiche chu sungting in kakoi uvin. Hichun Saipikhup le Khamtang khu, apoting tabang in, na, singhol inpi nu inpi pa koma che dingin. Hiti chun keihon kagong uve, nanghon jong mailam a neihetpi uvin lang, tukal, sei ding ma. Sei u. Hiche chu, nge, hiche chu kaseidoh nom ahi bouve na. Hichu kadoh nom a chu, sating hi nanghon iti na dinmun a nasei ham tia chu, kani doh kha, kakhel a jongle neingaidam uvin lang na. Ta chu, kasei bang khai kha ni ahi ti kahi. Thu khat jong katoh mun a kangaito le, kadinmun le amang doh tai. Kasei nom pen chu, nikho khat ni le, jani chun chairman pun melchihna songkhom khat jong tun ding ti ho jong hi asei e. Ahin hiche thunom ding ahi tah phat chun, lut le pot le thil tamtah chu akichai tai. Ahivang hiche nikho imanna diu hi, hun le phat nahoi le, keiho khoi bol diu ahi. Keiho khoi nahung bol diu, silchal nan kai diu. Jong khu saba najih ding u, keiho khai bon hiche nikho le chun, akhai bou jong kan pe ding u. Na, tuna chu lhungpi peu ahi. Hiche va khu songkhom natun lou le, midang in ahet lou ding ahi. Tulai a chu tun u le, akeiho maman kan te kei lam u kithei lou. Na, hiche a chu khongai jem u tin. Amin phat le na. Amin a ineh diu ahi. Hita chun themkhat kasei nom e. Hallelujah. Ka be pe pe. Seikhel, bolkhel, tohkhel, seivai. Mihem ihi jiuvin tamtah inei diu ahi. Eiho jouse chunga kingaidam utin, sa le langa hung kalsong, ngaichang insung mite ho jouse, ibonchau chunga, tuchung hiche program hi koi jeh ahipon, koi jeh ahi chom pon, ibonchau jeh a kona hiche hi lolhing ahi le, hiche lolhin theina dinga tahsa damna phatthei eiboh pau Pathen jal ahi jeh in, Pathen min loupi thangvah um tahen. Ibonchauvin khelna, lhinlelna tamtah kingaidam utin, mailam a jong itoh ding u, ibol ding u, kihoutoh utin, pu ipa te hon kihoutoh athupi ati bangin, seitoh, kihoutoh a, boltoh ho jouse hi, mailam a, eiho insung kikah a, imachalna diu ahi ti chu, tuni in kahin phondoh nom in. Anukha pen in, vailhahna, houlimna, Kolgam a dinga, Singol insunga dinga, Silui. Inpi thalenga, apa khanga pana, U Thanglet pa khanga chu 75 kuma chu, sorry, 64 kuma chu veikhat hiche thu hi ana penga. Chule 75 kuma hiche thu hi veikhat ana penga. Hiche thu ho jouse hi U Thanglet apa in thil jouse ana hen hin. 83 in veikhat ahung peng kit in, hiche thu chu themcha khat ahin podoh le, Pu Singsei insung mite lah a upa pu khat in tha ding mat dingin agong in ahile, amaho jong lungdong chu ana ja kha lou ahi a chu. Hia chun aman jong imacha ana sei ngam tapon. Hia chun ipi ipi jongle thil ho jouse hi, Pa Jamlhun in, Pu Singsei insunga Pu Jamlhun in hiche ho jouse hi ana thah phudoh kit a, ana thah petdoh kit le, thil jouse hung macha cha la, tu chan geiya hi inong kai vang uvin, thil jouse hi akichen hoisel in, ahoisel in, thu jouse hi thubul aum jeh a achaina um thei a, lolhinna jong ibol thei u ahi ti hi, tuni in hiche sunga chun Silui insunga dinga upa te thalheng in, Singol insung thalheng in, nukha pen vailhahna le phatchaina taona le an neh tuidonna, lhandohna nei utin. Tuni ankong hi, ha? O, ahile, chomcha khat na. Pi sei nom, vailhah nom. Yo, hi, chunglang a bei jang kichi ahi a chun na. Akhum phana jong tin, taona jong tin, tuni ankong kisokhom hi, Bochal tu gup le alang. Tu nga le lang. Tu nga le lang. O, sorry. Tu nga le lang. Achal mong mong e. Hia chun insung mite hon, nei hetpi uvin lang, thil loupi tah ibol u ahi chun, an tui tah in kamsoh soh kei utin, chule, Pakai min jal in hiche hi, amasapen a insung mite ikimuto nau ankong ahi toh kilhon in, Pakai angsunga nasatah in kipah tah in nekhom ute ti jong chu avel in kahin phondoh nom in e, Conrad pu dinmun in. Hichun nukha pen in, Pa Thanglen in, houlimna le taona, achaina taona ama in neipi uvin tin, hichu tuni nikho sei ding um nalai am, bol ding um nalai am, bol khel um am o? Hai, hai, kihou to to na. Ate, ate. Chuche tante na. Talen, bolo. Yo, le. Oh, chi, chi, chi. Le, tunin lunghel jong aumin. Ipateu, kapa ni hing lai le chun, nu, kapha che ding ahin, kapa um tapon. Jongle kapa chu Burma gam a dinga chu ana ngansi uva ahin. Yo, an sei lam president pun sei bang chun, jongle ama chun gam ana tum jou tapon. Kala chun atahsi chu ana tam lheh jingin. Hinla, tichun banban in ahung chalin, tuchan geiya hi ichal lhau ahi ti chu heuvin. Tun chu, tua isei ding dan u chu, ihinau pa hi, iumnauva, achan ni behseh a, force behseh a, kaden hi tua hi, ya, Pa Letkholun sei bang chun, thingkho am chu, tema mo mit lou, abang hi, mit van tin abang hi, tema mit lou ahin. Amit lou lai, alpeh, asat asa jong um nalai ding ahi. Chu koma chu thusei dan hi, themkhat ichi thei jep diu. Avai dan chu na, avai dan chu, khat, akhel dan chu ithep jep diu hung ngai ahi. Hichun, ken jong tujing tujan hin kasei tan, kum 300 khangko kikhensa, kum 300 val kikhensa, tun akigom thei kit tai ti pa chu, tujing kasei sei a chu mun thum mun li a kahin sei ahitai. Asei dan chu, anala seidoh ngai in ahi. Hichun, hichea kigom khom teni, uchate, Pu Singsei le Pu Singhol hi, ikikhen kit talou diu, thuteh khat chu gasei leu. Israel khopi khu, AD 70 kumin Roman sepai jalamkai Titus chun ana bulun, ana bulun, ana suchip den, sana lahna ana nei in, sana a kithoi jouse chu, Solomon khang laiya ana kibol sana a, Belamati kimanna dinga chu sanan ana solun, sumeng sana, sumeng namangun. Sana holna in Jerusalem khopi ana suchip den, Jesun Hiche song, Jesu khang lai chun hiche song ho hi, hiche hoina song hi, khat le khat kiputho umlou hel den nati chu na. Hiche chu General Titus, Roman pa chun, Busoji Titus chun, ana suhchip dia sana holna, ana suhbou uva, ana lhitna, sana ana lhit uva, ana kilah u ahi ti chu kihen. Ahin, lhumlam bang chu phelouna koi uvin ahi, tina kisei ahi. Chuchu kihet khel jongle, ahe ho koma kithah doh diuvin. Lhumlam bang phelou a ana koi chu, 1967 kumin, Arab subject, Arab ni gup taipoi chun, Israel chaten hiche Dome of Rock alah u chun, hiche houin bang lhumlam General Titus in asuhjim lou a koi houin bang chu atouvin, Bo Jehovah Pathen, Yahweh Pathen, hiche toh hin neikhen tahiuvin tin akap uve ti kiti ahi. Bang chu atouvin na. Tunin jong Pu Singhol insung le Pu Singsei insung ucha hi, hiche ikigop nau pa hi, imatin eikhen talou diu ti pa hi, ilungthim sunga sung phetchet nei cheh ute ti chu kahin deilhen ahi. Kati ni nga taona nei ute. Ka Pau hing jing Jehovah Pathen, tuni hin kamu khalou, kaja khalou, kana gel phalou hel u, kakinep nau jong aum talou nungin, Pu Singsei insung le Pu Singhol insung hi ucha kigom thei kit in kaum tauvin, hijeh in namin loupi kahin thangvah u ahi. Loupina le chotna min lhan jouse nangma kahin pe ahi. Hite ucha kakigop nau hi, nami Israel ten 1967 kum a Jerusalem houin bang nunglang phetlou a um, atuh uva, namin akou uva, hiche bang te, hiche toh hin neikhen tahiuvin tia akap u tuni hin, keiho jong hiche kakigop nau, kakigop khom nau thupi hi, imati chan suhphet hi, hida tahen tia kahung tao ahi. Loupina nangma hung chang lang, kakingailut nau vetsahnan tuni hin, ankong kahin sokhom diu hin, kahin kong so nauva, Satan Diabol thaneina jouse toh jong gamla tah in neikhenpeh tauvin tin, Huhhingpu Nazareth Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Hallelujah.